El pastoreo holístico planificado es una de las 4 metodologías del manejo holístico en la ganadería. El objetivo principal es promover en la finca la máxima regeneración posible de las pasturas y el ecosistema en general. Así las cosas, en la hacienda Bélgica, ubicada en el municipio de Corozal, departamento de Sucre, realizan la planificación del pastoreo en 2 épocas, de acuerdo con la distribución de la humedad en los diferentes ambientes. Nosotros tenemos una época del año en que llueve, por ende tenemos crecimiento del forraje y de la vegetación, y una época del año en que no llueve absolutamente nada, y basados en esos, la primera época, que es la época de crecimiento donde tenemos lluvias, hacemos lo que se denomina plan abierto, que consiste en que los animales pasen rápidamente por los potreros. La meta es disminuir al máximo el tiempo de ocupación y aumentar el tiempo de descanso de los potreros. Durante la época de lluvia, en el plan abierto, el tiempo máximo de ocupación por área de pastoreo es de 2 días y el tiempo de descanso es de 60 días, tiempo en el que se promueve la mayor tasa de regeneración posible. Durante la época de no crecimiento, que corresponde a la época seca, hacemos lo que se denomina plan cerrado y es donde vamos a administrar toda esa acumulación de forraje que promovimos durante la época de lluvias. A diferencia, por ejemplo, de la ganadería extensiva o del pastoreo extensivo, en esos métodos o en esas formas de producir no se respeta el tiempo de descanso que necesita el suelo y que necesitan las plantas. En los pastoreos extensivos se promueve la desertificación de los pastizales. Las leguminosas, por ejemplo, no hacen parte del ecosistema. Se pierden por no respetar los tiempos de descanso. Nosotros ajustamos tiempos de descanso basados en el tiempo que necesitan las plantas que son más palatables y más susceptibles al sobrepastoreo. Entonces, por ejemplo, una leguminosa que es de alto valor nutricional, porque es de alto valor proteico, difícilmente lograría prosperar en un ambiente o en un potrero donde todo el tiempo hay animales pastoreando. Entonces, con 60 días, por ejemplo, nosotros hemos logrado recuperar muchas especies que se habían perdido a causa del sobrepastoreo y que desde luego contribuye mucho en la nutrición de los animales. La planificación holística del pastoreo es toda una combinación de diferentes formas de administrar el forraje. En esta finca, por ejemplo, se maneja un solo lote de animales, se utilizan cercas fijas y hasta el momento han logrado hacer 54 subdivisiones que en la planificación se manejan de acuerdo con la oferta forrajera de cada área.